¡Qué bonito! Oh, era de la pantalla hace bastante. Qué rico es el olor a leña. Ahí van subiendo los camiones para hacer una viaje. Ya pasó la ahí lo que están echando baños del baño. Uy, qué visajoso. Cuidado también. Va parando la rusa. Igual y nos vamos un poquito más lento para poder rebasar.
gustando el movimiento, ¿no? Que pienso yo que sí, favorito para poder avanzar un poco la moto. Sería el único pero que he hecho.
pavimento tiene como surco, porque es un poco extraño la aquí. Topollillo. No se sienten nada las cosas con esta motocicleta. Pero por lo menos en estas curvas un poco más cerradas y con tantos vehículos de frente no me arriesgo mucho. Siento que hay motocicletas un poco más ágiles para pelear. En este caso también lo utilizo creo que hay motocicletas un poco más ágiles para pelear aquí más veces. Como la FT150 no es lo ideal, ¿verdad? Pero en la prueba que hice de todo igual, que la FT150 de la gente aquí del canal se desempeña un poco mejor, obviamente con menos potencia, pero al menos la comparación que hicieron siento que incluso con la FT150 podía pelear un poco más rápido, pues aquí en esta ocasión no lo hice y no sé si tan cómodo, además del tráfico que había. No sé, pero también un día voy a grabar